mulai puasa jangke dateng jengku. Mbe aurat dengan nine, selapuq awak kecuali mue dait ime. Sai-sai dengan mame bapaq girang kadu selame konteq, sengitan jejengku, dendeq naraq sekoper yang bedoe kitab. Araq semasjid yang bedoe kitab, ndeq kanggo tepiaq jari imam. Ie aran imam paseq. Dengan mame saq girang kadu selame konteq sengitan jejengku. Lamun wah dengan mame beselame konteq paseq, muq berembe hukum dengan nine kadu selame konteq? Haram murokab, pituq kali laknat ini nine. Lueq puase mangkin, ndeq madaran, ndeq ngenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari. Laguq masih demen boye-boye film India, boye-boye TV film-film saq napi aran niki pelongong-longong puase. Saq kuce-kuce hotahe. Masih demen boye meno-meno. Maraq-maraq tai kungkung ndeq bedoe pahale. Nah, dari harus taoq care lengkap puase. Lueq mangkin puase ndeq medaran, ndeq ngenem, ndeq bercampur dengan suami istri pada siang hari. Laguq ime masih ogit, masih gomen, tokek-tokek, ruen daun ketujur dengan. Masih girang polak-polak ruen daun napi aran niki antap batur. Nggih. Mbe dengan saq ndeq teterimaq pahalen puase, terutame dengan-dengan saq bebuke siq barang subhat. Nggih. Napi manik Rasul, "Innal halal bayyinun, wa innal haram bayyinun, wa bainahuma al musytabihat." Halal seno anu jelas, haram seno anu jelas. Antare halal saq dait haram, ie aran barang subhat. Mbe contoh base Ibu? Ande lemaq aru demi minggat sembahyang asar. Tame juk dalem pawon, makan-makan ndeq naraq ape-ape yang ayam kelaq. Ngebang magrib karing 2 jam, laguq ndeqman araq yang kelaq. Ape araq yang kelaq? Oh, ya ke lalo indin daun antap mai, saq muraq-muraq. Akhir lalo nginding pun tetangga. Inaq, akende ke daun antap senggem. Aloh bau bedende uni dengan sana. Laguq peraras bente ke bibu. Baruq yang nginding daun antap paras senggem, laguq peraras mun bente. Demen dateng bangket dengan poteq antap mun bau, buaq koma ke mun bau. Mutu bawaq to dulu buaq antap dengan. Mule bau aja daun antap. Mun oleq langsung. Mun besoq omaq, mun kelaq, mun barie si bere, besembur bereau, bebuke. Niki pahale puase maraq tai kuku ndaraq jari kudoe. Ya, kembe kene kok moka ape ndeq batal puase Ibu, laguq pahale ndeq naraq maraq tai kuku. Kembe ndeq lalo tulak pereto epe no ruen daun antap bukende. Sengaq masih subhat. Nah, ie pun harus taoq care saran ibadah puase. Muq puase ini, Bapak Ibu, satu-satunya ibadah saq ndeq niniq tedait isiq ujub, sum'ah, pamer, riya. Lamun ibadah-ibadah selain aja Bapak, tedait doang isiq ujub. Tedait doang isiq ujub. Nah, pamer. Mbe contoh, mule baruq ndeqman ngaji. Laguq lueq teleq dengan ngeloq ngaji leq julun leah. Bayu milu ngaji nie. Aniki ndeq na berengki, ndeq ikhlas. Mule baruq ndeq na sembahyang sunat leq masjid, laguq calon metoaq ante muri araq payu sembahyang sunat. Ujub. Mule baruq ndeq na besedekah, lueq telen dengan besedekah, payu besedekah. Ujub. Laguq lamun kuase jaq ibu, ndeq niniq tedait isiq pamer. Ie ampun bemanik Allah Taala, "As-saumu li wa ana ajzi bih." Puase seno untuk aku. Mu aku yaq balas kebeleq, kekoceq, kebaun, kedalem, entan yaq puase. Ndaraq dengan yaq taun kebaun, kedalem, kebeleq, kekoceq, mauq pale puase kecuali Allah. Lamun ibadah-ibadah selain jaq Bapaq, wantaq tetentuan siq Nabi Muhammad, kebeleq, kekodeq, mauq pahale. "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan," manik Rasul. Sai-sai mele lalo ngaji leq dalem bulan Ramadan, kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadatas sanah. Selengkaq ente taq ngaji jok bulan Ramadan, maraq pahale dengan ibadah setaun. Sai-sai sembahyang mayit, langsung natung bedukaq sampe kubur. Demen selesai bedukaq, mun angkat boeten, mauq pahale 2 kirot. Nunasan berembe kebeleq pahale 2 kirot, ya Rasul? Jabalainil azimaini, manik Rasul. Due gunung sebeleq-beleq. Sai-sai besedekah leq dalem bulan puase, araq 1.000 yaq tegenti siq Allah Taala 70.000. Sai-sai sembahyang secara berjamaah turut imam, at-takbiratul ula yudrikuhal mu'min ma'al imam khairun lahu min alfi hajjatin wa umratin wa lahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud. Sai-sai patiq perintah Allah, gaweq sembahyang secara berjamaah, Allahu Akbar, baruq takbir, manik Rasul Bapaq, khairun lahu min alfi hajjatin wa umratin, beleqan pahale dengan sembahyang berjamaah, angkat ime takbir, ketimbang lalo gaweq haji umrah, 1.000 kali haji, 1.000 kali umrah. Wa lahu minal ajri kaman tasaddaqa biwazni jabalil Uhud. Lamun tetep pekitaan dengan pahale dengan berjamaah, ndeq bine maraq dengan sedekah emas maraq kebeleq gunung Uhud. Nah, nggih. Semua ibadah-ibadah sudah ditentukan pahalanya. Laguq lamun puase jaq ndeq naraq. Sai-sai puase tanggal 17 bulan Ramadan, meni kebeleq pahale dadas ketentuan dari Nabi Muhammad. Sengaq saq taun kebaun kedalem tegaweq puase, ite mesaq saq gaweq dait Allah. Nah, ie ampun lamun gaweq puase jaq Bapaq, langsung ngetaeq ojok kelas lime. Sengaq pelungguh tiang kelas setibuq, timaq pade temelinggih mangkin leq masjid. Pade ntan sembahyang berjamaah, pade ntan lalo ngaji, Bu. Laguq kelas telu neneq lain-lain. Araq pire kelas manusie? Araq lime. Kelas sekeq muslim aran. Kelas due mukmin aran. Kelas telu mukhlis aran. Kelas empat muhsin aran. Kelas lime muttaqi. Saq paling tinggi nilai neneq kelas muttaqi. Untuk mendapatkan kelas lima, Bapak Ibu, tidak semudah membalik telapak tangan. Perlu perjuangan dulu. Perlu usaha, adeq mauq taeq ojok kelas lime. Laguq mangkin lamun taq taeq, lamun taq gaweq nare puase, langsung taeq ojok kelas lime. Ane niki ruen keketuq nare ibadah puase. Nggih. Syahru Ramadan allazi saq kedue. Baruq bulan Ramadan niki, ie tonton ayat, napi kita manikang gaweq puase. Saq kedue, Bapak Ibu, ie pun tesebut siq Rasulullah, bulan Ramadan itu, nama Ramadan syahrul ladzi unzila fihil kitab. Bulan taun tepentun kitab-kitab suci. Ndeq roh Al-Quran doang tepetun leq siq Neneq dalem bulan Ramadan. Semua kitab suci. Araq pire kule kitab tepetun juk dunie siq Neneq, Ibu? Araq pire kule kitab tepetun siq Neneq ojok dunie? Pire, Ibu? Ndeq taon. Dah kemenu abot ngaji. Kelueq-lueq kitab, ndeq taon kelueq. Kelueq kitab saq tepetun siq Neneq juk dunie niki araq 104. 160 kitab tepetun ojok sopoq nabi aran Nabi Sit. Nggih. 30 kitab tepetun ojok Nabi Ibrahim selain suhuf. Wah, 90 jari. 10 kitab tepetun ojok Nabi Musa selain Taurat. Wah, 100 karing empat. Nah, saq empat niki wajib sadu, wajib iman. Nggih? Kan ie uni dalem rukun iman. Arkanul iman sittatun, an tu'mina billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi. Rukun iman araq enem. Pertame, iman ojok Neneq. Kedue, iman ojok malaekat. Telu, iman ojok rasul. Empat, iman ojok kitab. Nah, saq wajib iman, saq wajib sadu eleq kitab saq tepetun siq Neneq araq empat. Araq Taurat, Zabur, Injil, nah, laguq saq wajib kadu, saq wajib praktek isi saq empat baruq araq sekeq, yaitu Al-Qur'an. Nggih? Nah, jari kitab saq tepetun pertame aran suhuf ojok Nabi Ibrahim. Tanggal pire nentun suhuf niki, Bapak? Tanggal 6 bulan Ramadan. Demen ninggal Nabi Ibrahim, engkah kanggo bekadu suhuf. Tegenti siq Neneq aran kitab Taurat. Tanggal pire nentun Taurat? Tanggal 8 bulan Ramadan. Pire jaraqan suhuf kance Taurat? 700 taun. 700 taun. Ah. Demen ninggal Nabi Musa, engkah tebekadu malik Taurat, Bapak. Kembe engkah bekadu? Wah, kadaluarsa. Ndeq cocok eleq perkembangan manusia. Ya, kembe ndeq cocok? Manik Allah dalem kitab Taurat, hukum nikah dalem Taurat, Bapak, sekeq mame kanggo bedoe senine siu. Tuh, kedemen, kedemen, yang penting buat lolo, demen. Yo, kembe ndeq kanggo? Ape sebab napi sekeq mame kanggo bedoe senine siu? Ndeq naraq dengan mame. Bih, temateq taeq siq Firaun. Firaun, aku ndiq jari Tuhan, Ibu. Aku ni Tuhan, muni Firaun. Ha. Beripi Firaun. Mun kowor dengan-dengan saq tao tafsiran ipi. Muq ie pade kate baraq. Lemaq ie lahir sopoq manusie eleq keturunan kaum Bani Israel. Namun ie yaq tao mateq menu lemaq. Ie ampun piaq undang-undang Firaun. Senugaq rakyat dengan nine betian ngidam harus tejagaq ketat isiq sekeq tentara jangke nganak. Lamun nganak, teperiksa langsung Bapak siq tentara seno. Lamun mame sogol, tegecek langsung tebengan. Mateq. En bijen kepale, bijen camat, sai-sai bih temateq. Pire taun? Kurang lebih 30 taun. Nine kenjang. Maraq batu kumbung dengan nine ini. Nah. Muq inaq si Nabi Musa, eleq baruq ngidam, ndeqn bani sugul lawang. Ngarep do dalem jangke nganak. Demen sugul anak, muq mame. Gamaq tadi memaq tetaon siq tentare Fir'aun dan ijaq yang temati. Dait tekaq teleq temati di julun mata aran aku ya pilih-pilih. Mun tepinang peti tengah malem, Bapak. Demen wah jari peti, muto dalem peti tekoloq isiq inaq, mun tepilih-ilih leq kokoh Nil aran, to leq Mesir. Sungai Nil tepilih-ilih. Muq kebetulan istane Firaun eleq sedi kokoh Nil. Nih, Bapak Ibu yang termulia dan terhormati, jari, nggih, kebetulan istane Firaun niki eleq sedi kokoh Nil. Senine Firaun aran Siti Asiah. Bilang lemaq lito bekepuk mandi to leq kokoh Nil. Tering siq 40 dayang-dayang. Nyeke saq bekepuk mandi, Ibu, liwat peti tejauq siq aiq. Ane kesolah ruen ape tie tangkat peti niki. Tebukaq peti, bebeaq baru lahir. Mun langsung cebus bebeaq Nabi Musa ojok Siti Asiah. Mun langsung tembus aten Siti Asiah saq paling dalem. Nabi Musa memandang Siti Asiah. Siti Asiah memandang Nabi Musa, pandang bertemu pandang, senyum dibalas senyum, akhirnya jatuh cinta Siti Asiah. Meni ketoaq jari dengan nine, ndeq kuat eleq bebeaq saq baru lahir, mun tao cembus. Ni jaq malaekat tepentunan siq Neneq eleq atas langit, base Siti Asiah, Bapak. Mun jauq noliq, borong mandi. Demen dateng balik, teperiksa siq Firaun, oni, wah, jari mati lemaq. Napi base Siti Asiah, Ibu, membela, dait temaq mati bebeaq seni jaq kakaq aran aku mati. Akhirnya kalah Firaun, Bapak. Tepelihara Nabi Musa di keluarganya Firaun. Demen beleq Nabi Musa, muq ie kacen perang Firaun. Muq gedaq Firaun, Bapak, baleq Nabi Musa, tering siq 12.000 tentara. Ie baleq Nabi Musa. Nggih, tepimpin siq Firaun. Timuq lain, timuq lain tanaq. Ebat lain, ebat tantih, 12.000 tentara nyebaq. Mun kejobet Nabi Musa, sedi panti tipe, Bapak. Ya Allah, tolong kaji, kanan musuh, muri, kiri musuh, muri musuh, julu aiq segare, mbe leq kapenan, ya Allah. Napi manik Allah, Ibu? Teabadian siq Allah Taala dalam Al-Quran. Ie ampun Al-Quran saq tepentun pertame kali araq lime ayat. Surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram, allazi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lime ayat. Kembeq lime ayat? Sengaq isi pokok Al-Quran saq 30 juz, 114 surat, 6666 ayat, isi pokok araq lime. Salah satu leq antare saq lime niki adalah sejarah-sejarah isi Al-Quran. Sejarah para nabi dan rasul terdahulu ini diungkapkan oleh Allah, teceritaan Nabi Muhammad dalam Al-Quran. Napi manik Allah, "Idrib bi asaka." Empuk laut tie siq tunjang Musa, manik Neneq. Mon nempuken aiq laut niki siq tujah mu kuasa neneq bapaq, mu dengan kudrat iradat Allah itu pun belah langsung jadi dua aiq laut. Mutu langan pelari Nabi Musa jalan tol jadi. Demi datang sedih, Fir'aun kance dora si tentara masih di tengah laut. Empuk engkali sekali manik Allah, demi empuk tejepit langsung Fir'aun kance selapuq tentara. Mati, Bapak. Tangkat Nabi Musa jari nabi dait rasul, tepentunang kitab Taurat. Hukum dengan merariq di Taurat sekeq mame, kanggo bedil selina siu. Dengan dah kena mame, Bapak. Demen, tinggi lagi. Ha. Ninggal Nabi Musa. Engkah bekadu Taurat, Bapak. Nggih. Demi ninggal Nabi Musa, engkah kanggo bekadu Taurat, Ibu. Tepentun malik kitab, aran kitab Zabur. Ojok Nabi Daud. Tanggal pira nentun Zabur? Tanggal 12 bulan Ramadan. Jarak antara Taurat ojok Zabur 500 tahun. Baru jarak sohok ojok Taurat 700 tahun. Mangkin jarak Taurat ojok Zabur 500 tahun. Pira jari? Pituq dait lima. 1100 taun. Baruq naraq aran kitab Zabur. Ninggal Nabi Daud, engkah malik bekadu Zabur, Ibu. Tepentunang malik kitab Injil, si neneq ojok Nabi Isa. Tanggal pira nentun Injil? Tanggal 15 bulan Ramadan. Pira jarak antara Zabur ojok Injil? 1100 taun malik. 1100 taun, siu satak. Nggih, siu satak, terus siu satak, 2400 taun. Nah, ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil malik. Kembeq nengkah? Wah, kadaluarsa, ndeq cocok menurut perkembangan zaman. Nah, berembe hukum dengan merariq leq Injil, Bapak? Sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeq kanggo nganyam due. Nah, ie teturut siq dengan Kristen. Sengaq ie jari kitab dengan Kristen, Injil. Baruq tepentunang aran Al-Qur'an. Tanggal pire tenentun Al-Qur'an? Malem, tanggal malem mangkin, tanggal 17, tepat mangkin. Nggih, tanggal 17 Ramadan. Jarak Injil ojok Al-Qur'an 620 taun. Pire jari niki, Bapak? Baruq 2400, teromboq 620, pire jari? 3020 taun. Baruq naraq saq teparan aran nah. Berembe hukum nikah dalam Al-Qur'an? Masna wa sulasa wa ruba. Kanggo bedoe senine due atau telu atau empat. Asal. Ada ndeq petoq ayat, Bapak? Dengan mame girang ngan petoq ayat. Kanggo bedoe senine due atau telu atau empat. Araq sambungan. Asal mampu dait adil. Lamun ndeq tao mampu, lamun ndeq tao adil, jangankan dua, apalagi tiga, lebih-lebih empat, haram. Kembeq nampun kanggo Al-Qur'an bedoe senine due, telu atau empat? Ie lueqan dengan nine sekeq banding siwaq. Leq akhir zaman niki, Bu. Nggih. Nah, ie ampun, nah, berengki tejagaq siq Rasulullah. Ie ampun bemanik Rasulullah, "Ghairatul mar'ah Wa ghairatur rijal iman. Tampe cemburu dengan nine seno kufur. Tampe cemburu dengan mame iman. Ah, niki lueq dengan nine merotes. Kembeq ite saq nine jari kanggo ya tampe cemburu? Laun araq mum haram. Sesuatu yang dibolehkan, yang dihalalkan oleh Allah, yaitu kanggo te nganyam due atau telu atau empat. Coba pikir mangkin Bapak. Jarak Injil ojok Al-Quran niki 620 taun. Ie kengoneq niki ndeq naraq hukum leq dunie. Ie kengoneq ndeq naraq undang-undang irup manusie. 620 taun. Ie kengoneq ndeq naraq tatanan hidup. Nggih. Care-care jaq irup ndeq naraq niki 620 taun karena belum turun Al-Quran. Sehingga waktu itu, Bapak, kehidupan manusia, Ibu, ndeq bine maraq bawi baso. Papuq kanggon merariq kance bayi. Amaq kanggon merariq kance anak. Kakaq kanggon merariq kance ariq. Kenapa? Belum turun Al-Quran 620 taun. Wajar niki pegawean manusia, Bapak. Sehingga 620 taun tidak ada undang-undang hukum, undang-undang hidup manusia. Petunjuk hidup manusia itu belum ada 620 taun. Mude ndeq ne meno kengoneq ne ndeq naraq undang-undang hukum. Coba dadar mangkin masyarakat Borok, engkah ngaji 25 taun. Ndeq ne jangke 600 taun. Sekedar 25 taun doang engkah araqang nuzulul Quran. Dendeq araq maulid, dendeq nuzul Isra Mi'raj, dendeq boyaq tuan guru, dendeq boyaq ustaz, engkah araq pengajian bilang-bilang gubuk, araq 25 taun. Tabeq, oneq bilang jebak, bilang rurung, to dengan gawe zine. Anuq mangkin bilang lembuq lembaq to pengajian, Bapak. Bilang gubuk to tuan guru, dah kemene lueq dengan nine ndeqman betikah wan taq betian. Ndeqman merariq wan taq nganak, mangkin Bapak mau ape lagi, taq ndeq naraq ngaran nuzulul Quran. Nah, ie ampun tepentunang Al-Quran. Tanggal 17 bulan Ramadan, Nabi manik Allah, "Syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran hudan linnas." Di dalam bulan Ramadan, ie tepentunang Al-Quran siq Allah Taala. Ie jari Nabi Al-Quran, ie jari petunjuk irup manusie. Yang kembe perlu petunjuk irup manusie? Sengaq pelungguh tiang satu-satunya makhluk Allah yang paling sempurna. Dendeq tejari manusie. Napi pun saq yaq bedoe mangkin bende, Bapak. Baik itu benda mati maupun benda bergerak, ie bedoe doang buku petunjuk. Pelinggih tiang buat bedoe buku petunjuk irup saq aran Al-Quran. Ye kembe tepentunang petunjuk, adeq te ndeq kepusaq. Sengaq karing due alam yang lain, Ibu. Alam barzah, alam akhirat. Pire taun di alam barzah, alam kubur? Tergantung piranah kiamat. Andai taq mati mangkin, Ibu, muq karing 5000 taun di kiamat, berarti yaq ngantih di dalam kubur 5000 taun. Ndeq teman yaq dait alam akhirat, alam kiamat. Pire taun lemaq leq jelo kiamat? Ndeq kene 1 jute taun. Ndeq kene 1 miliar taun, ndeq kene 1 triliun taun, tetapi abadan abada, yaq kekel sengoneq-ngoneq lemaq di akhirat ini. Nah, lamun leq bangun dunie mangkin irup saq 60, 70 taun, kepusaq isiq hukum. Mu apalagi lemaq leq akhirat saq jangke triliunan taun. Nah, ie ampun tepentunang petunjuk irup, pedoman irup, berembe entan bepakaian, berembe entan bekaken, berembe entan besenine besemame, berembe entan begubuk, niki sudah lengkap isinya di dalam Al-Qur'an. Dendeq na pelinggih tiang jari manusie. Apapun yaq bedoe mangkin ibu, bedoe buku petunjuk. Yaq lalo beli kulkas leq toko, demen ponggoq kulkas oleq, bukaq kardus kulkas, leq kardus niki tekoloqan, Bu. Care tiang napi irupang kulkas. Yaq beli TV leq toko, ponggoq TV, bukaq kardus, demen bukaq kardus araq, tulis dalem kardus buku petunjuk care irupang TV. Yaq beli HP mangkin leq konter Bapak, demen dateng balik bukaq kotak HP, leq kotak HP tekoloqan buku petunjuk care aktifan HP. Jangke-jangke, jaje-jajen kanak leq kios, leq warung, leq toko, saq tejual, saq aji 1.000 rupiah sebungkus, aji 500 rupiah sebungkus, araq buku petunjuk. Adeq kembe, adeq sehat, adeq selamet darah makanan yang kita beli. Minuman-minuman, niki napi aran, Ibu? Pocari Sweat. Eh? Pire aji sebotol Pocari Sweat, Ibu? 5.000. Araq buku petunjuk. Mangkin lamun ndeq mele ikuti petunjuk saq araq leq botol Pocari Sweat, nggih, maka kita akan bahaya. Begitu juga mangkin lamun ndeq mele ikuti petunjuk irup manusie leq Al-Qur'an, ie saq jari bawi baso jari manusie semua. Mun ndeq mele pati uni dalem Al-Qur'an. Mangkin niki Pocari Sweat, araq petunjuk. Nggih. Mbe taoq petunjuk niki leq tombol. Bareh demen mende sadu coba meli bareh. Araq petunjuk niki leq tombol botol niki, Bu. Ah. Niki anu bereng. Nggih araq uni tulisan ngetu. Ape uni niki? Aku bace ape nggih? The best before. Niki bahasa Inggris, Bapak. Mau tahu kena, Bapak? Tahu minum doang. The best before, ie uni niki. Ape kene the best before? Sebaiknya diminum, tesuruh ngenem dulu. The best before. Sebaiknya diminum pada tanggal 12, bulan 12, tahun 2021. Ie uni petunjuk niki, Bapak. Laguq coba dendeq ikuti petunjuk saq tetulis leq tombol botol. Lemaq aru beli Pocari Sweat, Ibu, mu sempen dalem lemari. Lemaq taun 2050 taoq enem. Taun 2050 ie taoq enem. Lamun ndeq, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamun ndeq mati, paling ndeq palang. Paling ndeq palang. Kenapa? Keracunan karena sudah kadaluarsa. Nah, begitu juga pelungguh tiang, Bapak. Tepentunang pedoman irup leq bau dunie sine. Adeq kembe, adeq selamet irup leq dunie, lebih-lebih lemaq leq akhir. Coba dendeq ikuti petunjuk mangkin. Nggih. Wah araq aturan main, Ibu. Meni entan dengan besenine, lamun taoq besenine, lamun taoq benikah, meni keloeq kengoneq dengan nine betian, tesebut dalem Al-Qur'an. Tejelasang siq Imam Syafi'i, ibu, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Laguq mangkin lueq dengan nine, dengan nine demen 4 bulan ceblos nganak. Demen 3 bulan nganak. Nah, ape hukum niki, Bapak? Ye, ampun tepentunang hukum siq Neneq dalem Al-Qur'an. Napi manik Allah, "Ya bani Adam, eh, keturunan Adam, eh, manusie, qad anzalna alaikum libasan." Wah taq pentunang pakaian leq bawon dunie, pakaian saq berembe, pakaian saq menutup aurat. Ha. Libasut taqwa, pakaian saq menutup aurat. Embe aurat dengan mame, mulai posot jangke dateng jengku. Embe aurat dengan nine, selapuq awak kecuali mue dait ime. Sai-sai dengan mame bapak girang kadu selame konteq, sengitan jejengku, dendeq naraq sekoper yang bedoe kitab. Araq semasjid yang bedoe kitab, ndeq kanggo tepiaq jari imam. Ie aran imam paseq. Dengan mame saq girang kadu selame konteq sengitan jejengku. Lamun wah dengan mame beselame konteq paseq, muq berembe hukum dengan nine kadu selame konteq? Haram murokab, pituq kali laknat ini nine. Muq mangkin dengan nine, oh, aku diriq jari umat Islam. Nggih, pelegir-legir care beselane. Sai paling julu telaknat? Tergantung ini status. Lamun masih dedare inaq amaq paling julu telaknat siq nine. Lamun wah merariq, semame paling julu mauq dose. Ye pun dengan nine tao antuk semame ojok nerake. Mun ite mame ndeq tao antuk senine ojok nerake. Nggih. Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine, lamun wah baligh andin tetumbuk selapuq awak. Ape kenen wajib? Lamun tegaweq mauq pahale, mun ndeq tegaweq mauq dose. Berarti dengan nine saq ndeq mele bejilbab, saq ndeq mele bekerudung sewah baligh, bilang jelo telaknat siq Allah Taala. Muq mangkin dengan nine merase ie jamaq-jamaq ru ngingiq-ngingiq biwih sugul-sugul leleaq ndeq bejilbab. Ndeq bedoe lile, ndeq naraq malu, adat sopan santun tertib tafsir side sedase ndeq naraq sama sekali. Dengan nine saq baligh ndeq mele kadu kerudung. Muq apelagi wah toaq. Pertame toaq. Kedue kesut, ketelu bongkok, keempat congang, kelime rambok, lebih koteq rambok bulu. Muq keenem bilang-bilang bucu mate teperekeq. Muq sugul ndeq bejilbab meruntu selaq kemenahan. Muq sai bae pe papuq. Karing tepertus nyawe dah kemen ndeqman mele tobat. Nggih. Muq dengan nine anu jamaq-jamaq ruen mangkin, Ibu. Leto-lete pegembak-gembak bulu, subhanallah. Seberaq-beraq tepebeaq. Seberaq-beraq tepepoteq, naeq meong doang bebulu telu. Sampi doang bebulu telu anu mahal, Bapak. Bani beli di 30 jute. Meong bebulu telu, bani beliang teri baju pinaq. Laguq lamun dengan nine bebulu telu, dendeq naji 1 jute yang tebeng jamaq-jamaq ndeq gemes. Kembeq kal bahaim ndeq bine maraq bawi baso. Laguq atoq laloq unin paran diriq mangkin dengan nine saq ndeq mele bejilbab. Pendaq-pendaq pebeaq, pekuning perejot, seberaq-beraq diri bonding. Pendaq-pendaq diri bonding di semoting. Pendaq-pendaq di semoting di keriting. Pendaq-pendaq di keriting di kalajengking. Ie ampun perlu pelajari saran Al-Qur'an. Araq pire teketuan isiq Nabi Muhammad tentang Al-Qur'an, Bapak? Araq empat. Hal laka Qur'an, wa hal taqra'ul Qur'an, wa hal tarjamul Qur'an, wa hal tahmilul Qur'an. Sai-sai tao jauq sampat pertanyaan Rasulullah, wantaq tepengelakang lawang surge siq Allah Taala. Nggih? Wantaq tebukaqang lawang surge. Mbe juaq lawang langan mele tame, Ibu? Lamun taq tao jauq pertanyaan Rasulullah sampat. Ape kenan hal laka Qur'an, hal taqra'ul Qur'an, hal tarjamul Qur'an, wa hal tahmilul Qur'an. Sengaq pengantin wah araq mangkin niki, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung, Bapak Ibu. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tekatur niki, kurang lebihnya tiang mohon maaf. Boyaq langsung tunas pengendike pamit lagi. Sengaq waktu tadi mangkin setuju. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lungguh, lungguh mangkin. Ah, lungguh. Lungguh. Langsung. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, untuk lebih barokahnya pengajian pelungguh tiang ini malam semangkin, dawek yang tutup berisi dulu dengan harapan mudah-mudahan tekican sehat walafiat, tekican panjang umur, tekican mati dalam keadaan beriman, husnul khotimah, teridoang ruan amal ibadah, tebimbing ruan langkah-langkah kehidupan sambilan jelo. Mudah-mudahan tekican taubat nasuha sendeqman mati. Mudah-mudahan tekican kelebet leq dalem saq gawe ruan ibadah. Tekican ringan langkah lumbar nuntut, tekican berain kaji bulan suci Ramadan tahun yang akan datang. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'anillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير، وأن تجعلنا من أهل الخير، وأن تعاملنا يا مولانا بمعاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا في ديننا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل فتنة ومحنة وبؤس وضير. إنك ولي كل خير ومعطي لكل سائل يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في هذا الشهر المبارك، وهي شهر رمضان المعظم. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وجميع أعمال صالحاتنا يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Bapak Ibu jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, mungkin sekedar niki akan tiang sampaikan, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya napi saq tekatur baruq, mulai awal sampai akhir, lamun ada hal-hal saq kurang berkenan atau mungkin ada yang menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.